АллахӀа вайн элчан суннатца суннат хьахор ду вай, бусалба вежарий, йижарий. Иза духьа ламаз ду. Духьа ламаз мах хьакхеттачул тӀаьхьа, иштта де юккъе доллалц, 12 даьлла герга дагӀалц, иштта дан йиш йолуш ламаз ду иза. Ши ракаӀат ду иза лахара барам. ТӀаккха диъ ракаӀат дойлахь, ялх ракаӀат дойлахь, бархӀ ракаӀат дойлахь, хьайн нийяте хьаьжна сов вер ву хьо. Амма лахара барам ши ракаӀат суннат ламаз ду иза. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аввабинчийн ламаз ду иза аьлла, аввабинаш муьлш бу уьш аьлча, АллахӀ Деле тийсаш берш бу уьш, АллахӀ Деле, Далла хьалха хьесталуш берш бу уьш, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш, АллахӀ Дала шайна гечдаре дог дохуш, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш берш бу уьш аввабинаш. Вайн элчано боху: «لا يحافظ على صلاة الضحى إلا أواب، وهي صلاة الأوابين». Духьа ламаз лардийна ма дац хьуна, духьа ламаз лелор ма дац хьуна дарций, аввабинаш бен. И духьа ламаз аввабинчийн ламаз ду боху, сийлахьчу АллахӀ Делан пурбанца. И духьа ламаз дӀадолор ду вай, бусалба вежарий. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.